Era lo guys jo, langmepik jo, lang nangkeklo hedi jo, oh. Alang abut se chatun lama kan chupo pulo, jo jasemet pet lahenlo amo neli paklang hedi, hala arong pen, tharve nangnak pen hedi lahenlo. Paling do dam jo kerang jo, hop ta do, hop ta do. Okay, dong dong jo. Lake langpong thek, var lok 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 thek ta, delo dong tum jo, lake chongdur tho jo. Jo, chongdur papi do tho dong tum jo. Alang. Kan upalong si do tho lake jo. Konhuri, don tum jo. Jasemet pet labangso hem kekim along ke hedi, labangso thengpi plak bak dolo pote la kapune choklo tho labangso hem ke. Ani labang ka langsun lo. Langsun pi bang ha room hi dokoklo. Ya ho. Photo chip thai kang nang bo. Hello guys, ketheng Karbi Anglong kelang rat do-an aphan pini ke jasemet pet nelitum arong Ronghang hem achojun ka adusi achojun lo. Jasemet pet nelitum boha ke daksi pathik lo, daksi mari bang thikpon, non bang nelitum kevang ke Vilvar labangso Mukasong tovar si nelitum kevang lo. Mukasong lele angko helopik lapen ke nelitum hala ebeng an ke Tatamber pensi vang lapen la ebeng an bang ke nelitum ekeng pensi vang lo. 3 kilometer na dak nelitum ekeng pensi vang lo. Lasi amur dopik arat dopik non dambom vangbom lo, lasi kecheng mejut kedo-an ke nangpaklang ponbom don atum. Lasi do-an ke nanglang thu bom non. Jasemet pet kopisi ladak nelitum la kopi pi ason amung si kenang ma labang ke ilitum Karbi Anglong arat ta kadokave sitame chini kenangsot mati di. La chojun chokilo pote la adusi lo nelitum arong la kejutsi lo lapen neli deng ketang adim lo Ronghang. Lasi tangte don atum nangpaklang bom jo alengpik jo. Dambom la Mukasong tovar lo ke kisuman tum daksi en lo jo. Oi, oi, oi. Akethe de, akethe. Oi, oi, akethe de. Okay guys, don atum dak ma risomar atum bang en bom lo. Puna vangbom lo jo, vangbom lo dak risomar atum en lo. Jo, kangcheng tu sule arlong jo, don atum jo, arlong athe paisa de jo. Jo. Jo, arlong kangcheng tu sule don atum jo. Jo. Jo, jasemet jo. Thepai jo, arlong jo. Dambom lo don atum aphrang dambom lo, nelitum rong. Kibai la, pine lo lake Ingti sangho, lapen jasemet pet kalang di ke, school kehon abang di ko. School kehon abang lo. Amen ke India. Amen ke India Ingti pulo lake. Kedambom lo don atum paklang bompo. Kelak ta kelak lo, jo. Ingchengpik khang ja. Ja, don atum helopik, helopik jo. Mukasong tovar lo don atum. Jo, jasemet nampi jo, inglong sai de, karleng le karleng. Labangso tovar lo tho don atum la, Mukasong asor kacheleng ke jo, tovar lang tha jo don atum jo. Anset bak jo, Mukasong asor kacheleng tovar tho jo don atum jo. Neli ke gari kali ekeng pen dam ta jo, ekeng ang ivang lap lo neli ke jo. Jo. Jo, tir lap jo, arlong an an kethe si jo, gari parlu lo tho jo. Ekeng silip ra lo ne bang ke. Bo, don atum. Lamso kali de. Pota ke langsun ma pilo? Langsun ma pilo ko lake? Guys, langsun thoda ke jo, reng, ai lo, karleng. Huh. Lahai pirthe ke first time lo don atum vang lo neli ke, jo. Anta la daphrang daphrang le ti lo theng han nangchojor dun atum la sarpimar lapen ke sarmar atum la bike pen nangpachejeng det det lo tho don atum laso tovar ke. Han chojor atum adaphrang daphrang te nangle lo tho. Laso alam jasemet pet pu alangli chinilo lake alangli hotel bi mati. Alangli along, oh, hadak si an nai kechocho lo. Daphrang han nangthanpo. Oh. So tovar vek lo ke di vang lang. Harsun, hala hanso mo. Laso tovar lo to ho vang ho. Di. Hala alang lo. Hani ke. Oh, puta vangbom lo ba jo. Ton beleng kevan atum ta dopik jo. Oh. Natu la lok to cheleng lo he. Oh, la lok. Bo natu na so lo. Mukasong so. Mukasong so lo ba. Bo jo hak, hak lo bo lake. Hak lo. Oh, kemeso li. Nangli men chethan kang ma? Ya. Nangli men ke? Neli ma. Teron. Teron. Helopik lang mane Mukasong an ke. Tebok helo. Tebok helo ma dak pen ke. Ba, natu la lok lo di. Gari ta cheleng di so tovar. Oi, ta, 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 dam me jume ta. Ba, ne ke la bike te tir lap ko ho. Thang ke la ho yo. Eh, lahenlo he. Bo, koson lo lake, kodak lo, koson kopi lo lake. Don atum arnam ahem ta ho. Jo, langsun ta to, jo, don atum ba. Woo! Woo! Kelang me don atum ba. Oh. Kodak lo arnam ahem ke. Pilo dochen he. Dam un-e berak ke. Theklong berak pen ha. Arnam ahem do tho don atum. Jo, langsun dokok le don atum dak jo. Ba jo. Oh, kelang me jo don atum jo. Ba. Lang me tan don atum jo. Jo, lang nangli ba jo. Jaksir he hama he jo ba. Oh, lang me ra labang si decoration lang me ra jo. Jo. Lang mepik guys, jo, don atum jo, lang mepik jo. Jaksir he hama he di, la muka song dam tovar lo don atum. Jasemet pet pu arum abang langsun jo. Langsun kelang me so kali. Lo bong am thep. Dak pe theklongledetlo don atum jo. Oh, peja lang mepik, lang mepik. Neli ke lo thengke nun kalilo don atum. Adim si lang me rat lo, kelak ta ham sulap an lo. Jo. Oh, bhai. Jo, langsun khala lo ho. Jo. Oh, don atum jo. Hala ke jo lang mepik don atum ba. Oh, cha ho. Ho lake lo okchot ke don atum jo langsun ba lang mepik. Alangsun amen si chinine det oh, map lo karju pala ho. Nangthan thek bang dei ke. Jo, don atum ba. Jo. Jo, don atum jo nanghumri tame jo, muka song dam tovar lo don atum jo. Jo, hala ke jo lo bong an lo jo. Jo, ma. Jasemet dak pen le don atum jo. Jo. Jo, don atum jo langsun lang mepik an jo. Jo. Jo, oh, jo. Wow. Hala aber abang ta lang mepik langsun hedi. Ta jasemet pet jo, labang ta lang me tan an. Labang ta jasemet pet lang mepik an. Kado we sami nanghumri tha lang mepik. Kevang ba heloving an ta. Oh. Lakpik lo don atum. Arleng sai, jo, don atum jo. Jo, thepai jo. Jo, kangcheng soso le thepai. Laso akhok la arum ke lang sai detlo don atum, hala abang ke langsun noi ho. Jo. Labang ke langsun lo. Langsunpi abang ha arum hi dokok lo. Jo ho. Don atum. Helopik po ho. Langjun pon la. Lakpik de mali li. Helo ke helo. Jo. Bai thomvet aphrang dambomlo, kisuman noi kangtang nai nai atum ke thong lo be atum aphrang damlaplo. Non itum abang ke chamcha atum aphi lo ke dolang. Jo. Wah, ta, jo. Wah. Jo. An inglong pita jo. Gari si cheleng phun. Wah. Arong leji kai kai lo le don atum. Muka song lo tho don atum lake, muka song. Brake dopik neng bo lake. Asa bak ta help help det neng ko lake. Subang ke kom pon ta kom diri pu. Kom lo lake. Okay, don atum muka song. Arong kele po tho jo. Hopo kita pin ya lo. Okay, don atum pu nat abang ke Khangra Tokbi arong lo tho don atum pu ke. Pu ke Khangra Tokbi arong lo tho lake. Jo mandu do ho pu, pu ke Khangra Tokbi arong lo. Lapen pu abang ke. La pu pi arong abang lo. Muka song pi arong lo. Muka song Hanse arong tho don atum. Kelak soli lo helopik. Ene ke kilometer bak dui mi hai nangli kevang matha pute 5-6 kilometer bak dui ma. Do tema. Do di, keng melok kevang si. Alphek bagan sai detlo don atum jo, Karbi Anglong alphek ong nai lo pu neli pudam vel lalo. Ajaga tin lang ta alphek sai de, alphek ha katiki hedi. Dopik di Karbi atum jo. Oh, kelang me adim ta jo. Oh, tumon vangpik. Dak ke bang kelak boha kesang adim lo don atum pu ke atovar lo jo. Oh, guys jo, muka song apelthe jo. Ba jagat pen masi jo alphek katiki sai de jo. Lake muka song sol bon don atum jo. Atum muka song sol bo. Thoi sol ma? Oh, thoi sol ma, nangtum nato dam ne? Da, muka song an. Muka song an ma? Oh, kalang ma. Ba, mes ke gitu. Oh. Oh, to, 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 choro lo dei, jo. Alangtum na thoi chisun bo thong. Dak, muka song an vang tho. Ba, helopik don atum vang, loi lo. Oh, itum party atum ho lahei ke ho, nangklang rim rap. Kado jo, tho la bai kali, phelang. Phelangpi jo don atum jo. Oh. Oh, pulo. Da, pulo tho don atum ho. Oh, kop bom. Jo. Non si kedo lang don atum jo. Muka song ajagat jo nangle-et lo adim je di. Dak aklam hoi hoi ho adim ke. Non non abang ke arlo kedo lo. Konat nat konat aja point nela aphrang dam atum si chinilo. Dun daran cholo. Aphi dang sila. Kali chinine tema ko. Netum hala hijut si lut lap lo bon si. Diko. Hei ko chirui nang belem der lon dunga. Oh ko. Jo, don atum nampi jo. Ba, jo kai kepho phang sai detlo jo. Jo, Rongphar ta jo. Diko. Bol hai kapum thevi pik ko ho. Oh. Oh, kimung dak. Di, ani mung. Lang bukan no ya lo bon ta dak ho. Angbong ko. Adim mai nangle-et lo. Bo. Oh, jo. Kepho phulu lo don atum jo, kethe. Hoi kali jo lake jo. Ih, ko lake, latest lo. Kove rubor ke dak ke. Thirsuti kelang lo. Lo, kan lo pa. Theng ke vele bor don atum theng do ke klo dung an pin jo. Theng ke opiat theng ma. Ha pui atum nason kali la. Jo ha pirthe masi. Ba. Kone dun bom nang, kop dun na. Don atum jo ba kangram. Wah. Oh. Dano, dano, dano. Bo. Jo. Oh, ko. Bo, hanthu rong lo, dos. Bo. Kelang lo bo, jo. Hanthu lo, bo. Jo. Hanthu side lo don atum jo. Jo. Bo. Hanthu lo kelang lo, hanthu lo ke. Paltu re dei, paltu re. Oh, ko don atum jo lake fresh, fresh lo ke. La thoi jo ilitum lake chur ra hanthu ke dak lom salang ilitum keveve lo bon. Hanthu dopik hang ya. Jo. Bo. Hello bik lang ma. Lang ma. To, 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 jo, jo. Kechor lok lok lo jo. Jo. Lake luru phak ok lo. Kalang lo bo, luru phak ok lo bo. Luru phak ok pu abang lo don atum lake phak ok pen kechovek nangji alo lo. Jo. Bo dak ke. Oh, akhok ya le dak ke ho. Abang bom lang ta jo. Halo, nangpum piji theklong lo ma. Sarali. Kobari. Jo, wah. Jo. Oh. Tong tong telang don atum. Jo. Akhok lo dak ke ingsam dop. Pokok lang bom chevan tan lo bo. Lake thoi pen lo. Jo. Halo Teron. Jo. Pakka bo. Oh, to, to, sikar lo. Sikar. Da, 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 da. Ha? Jo, van lo. Bo, hanthu ta van lo he. Bo. Konat te phule longtang lo. Oi, oi. Ba. Wali lo hala dungkek mukha dote dungkek mukha ta ritha komari. Jo, anam pilong jo akhok lo jo don atum jo akhok. Jo, akhok lo dak ke. Sutek ti, na japon atum tolo. Jasemet pet kelong pon ke, luru phak ok masap suvet lang, lasi tame, labangso lo sita. Kelongle si ke-ong lang, lasi non thiri pon bom lang, dam bom lang don atum jo. Helo pik nampi angbong si dolo, la langsot along mate akhok along hedi, athe pai lo. Don atum kadokave kave dak si dolap lo. Ladak ke Mukasong ajaga lo don atum. Lasi ke details hem jo don atum paklang ponpo, lang bom. Jo, don atum jo, kove jo, inglong kove. Jo. Jo, inglong kove jo don atum jo. Baro pen ap bak ta dusra. Hem kekim ke laso thengpi plak bak dovek nangpo thengpi la nang. Hem kekim ke laso thengpi plak dovek nangpo. Jo don atum jo ap thengpi men son ha. Konseroi. Konseroi, konjuri. Konhuri. Konhuri. Oh, don atum jo. Jasemet pet labangso hem kekim along ke hedi. Labangso thengpi plak bak dolo pote la kapune choklo tho labangso hem ke. Lalo. Aning sam-o lo. Arnam atum jo lahelo thengpi lo the parpik jo. Jo don atum jo pirthe pen jo. Jharu mate aphek akhiti keklem ver ajagat lo. Bo dan ta arleng the atum photo do ko jo Narendra Modi bhai do bo. Jo don atum jo. Jo mendu lang me soli jo. Phelang pen arpong. Kedip ta phelang jo. Jo. Aphek sai delo bagan jo. Nai nai ta dak ke Narendra Modi aphan dak lomsi jorlap te omu nai tangka ke ho. Jo. Bo. Ahem lo bo dak ke thedong ahem sai delo bo. Bo arphek thoi kalang di. Arphek dopik don atum jo. Jo, ba arphek thu ke jo. Lahai ke phelangpi sai de. Jo, bo. Jo, bo osomar atum dopik. Sangkot nang nang nupak. Jo. Oh. Hei, bangso atum ba. Komari. Mendu lo bana ke. Yo, ko, wow, ko. Wow, osomar atum do ba ya, yo. Yo, wow, komle te ki la? Ha? Ki kali lo? Ih, komari. Yo, bagan sai delo. Alphek bagan sai delo. Kali di, kali di. Yo, yo, methan so me sol yo. Wow. Amen sala? Ha? Amen? Ha? Subong. Subong, methan men la he. Ke nangtum amen ke? Rublin. Rublin, anke lake abong ke? Kobita. Anke labang ke? Bibin. Oh, nangtum ke dak thedong solo? Ante? Thoi. Thoi. Nangtum dak tong rit do ma? Bang an lo? Ha? Pas jon. Pas jon. Oh, de, bongso atum de, sapta. Nampo de. Ke don atum dak ke ahem jo thoi sol dak si do jo inglong nampi la thedong adung lo. Jo nampi jo alphek site salo puta jo alphek, alphek puta lo. Lapu bai kreng o-e lang, lapu na bai kreng hoi lo jo. Lake January ahut ke kesat alphek abang lo don atum. Jo la bai February ahut kesat alphek abang lo. Jo, wah, ja ahut jengdet lo. Inglong kalu kelak lo don atum non abang ke. Non jasemet pen nelitum Nahol arong arum si kesang. Lake Nahol arong lo. La Nahol arong lo langsong ke. Karbi Anglong pen jasemet pet kangtang nei pule pudam pusitame Nahol kangtang o lalo. Nahol parong ke athe sitame me kailo pulo tangte di akreng me kailo pute me ta cholo ajangthu dokok mati di lalo. Lasi detail cheng me jo don paklang pon bom pon lang bom don atum. Non abang ke lo jo la lo luru alo hedi ke-et lok la tangte la. Lasi ke hadak nelitum party do-o kevang, lasi hadak nelitum mari tame thikpo, lasi kadokave aphan tame kecheng me jo don ke interesting nanglang thu bom, kecheng me jo don paklang pon bom. Lalo don atum Nahol arong lo. Kadokave ta like non, lahelo Nahol arong lo. Nahol arong lo. Arongpi ke lahelo don atum. Jo don atum jo. Habe ta thalve ta ho. Jo, athe jang krai lo. Themukek pha ko. Themukek. Jo. Non bai kedam bo pulo. Laso arum abang langsun lo. Arum abang langsun dolo. Non bai nelitum pu dam bom lo. Kisuman atum pu vang bom lo. Chethak krai lo sop. Lasi dam bom lo do guys. Non abang ke an chodampo pulo. Paklang pon lo. Paklang bom details cheng me jo don. Non ke nang mimi dong pirthe pen non abang ke athoi nangsun hoi hoi lo. Ala ibeng an lo. Hadak party do-an ta hadak si chetong si hadak si mari thikji aphan hadak si chinghong ringti lo lapen tun bom lo kisuman atum. Lasi kadokave aphan tame paklang pon lo, cheng me jo don nanglang thu bom. Lapen achojun arni sitame kecheng me jo don ke neli paklang pon aphan si bor-i. Long sol nai suno don atum ja. Ingjon chalo. Atum inglong pen nai sun lo. Ni to. Atum inglong pen nai sun lo. Thoi dampo tho don atum. Wan an neli Karbi atum jasemet pet kechepaduk inglong angbong kedo arat a-Karbi atum aphan jasemet pet ilitum kaike ta chinghon vel nangji lapen chelang dam vel nangji thoi asol pusitame jasemet pet adim abang hedi inglong sai de lalo. Matro langmai available pu chalo. Tangka abang don ta thoi asol ave si don tu. Athe dak hem chal ningkim thai avedet mati. Athe itum thoi ke hem chal ning chikim et pike lalo. Tangka do, inglong asol aphan la van don atum jo, piangthor ne jo, den jam me jo, jo. Oh, there me don atum, piangthor ne. Boha chile lo don atum jo. Han men et lo, an men et lo. Dak abang ke an mong lang, jo. Hapu ta riso atum, non hala, hormu mukhai di, ready bom lo. Jo. Ingti sangho ta do. Hapu ta ingti sangho bel theng abang. Pule punu lo. Lo langkong. Lo langkong. Aja arong arat se. Lo langkong en sijin pa. Sijin pa. Ke rong salo. Ho punar abang ke loso abang lo lake. Loso, loso pangchap ta paklangpo. Loso pangchap. Lake loso pangchap abang lo don atum, labang jasemet pet lahenlo. La jasemet pet arnam ahem along kenangsot ahormu abang lalo. Logot muna ta ase. Hapu ke krosang ho. Jo, lake alo lo labang apak bisoi. Amonit atum hadak ke abang ke apak themuchot lapu lahen jo lalo. Na jasemet pet non dang arat ta chetong bomlo, lasi kecheng mejo do-an ke non aphan paklang pon thu bompo, lasi lang thu bom. Okay, don atum jasemet pet lahenlo, la inglong tharve lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Tharve, tharve kek ha. Vekek, vekek, vekek ta don atum labangso athe amen ke. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, detail cheng mejo do-an lang no. Non abang an chopo pulo, kadokave aphan sitame paklang ponlo tangte don atum. Non abang ke kelak ringti lo, kelak arat side lo jo. Chetong pet lo. Lang abang jasemet pet dak abang ke lang abang available, jo dak abang si. Langchor do. Adim abang hedi. Atum do, ok ta dopik jo. Aling do don jo kevang jo, hapu ta do, hapu na ta do. Chobom le ya. Phak lo di. Na tovar along lo chok eta than tha. Lake muka song tovar lo. Di. Ta, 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 chara lo. Jo, punu ta cholo. Punu. Muka song la, pene, Arlong Langlor adung alongsi non nelitum. Dak Hajar Rong pen Vophong Arnam charkli pu abang. Ronghem asor. Hukum Ronghang ahem pen abang Vophong Arnam charkli pusi nelitum lo langpong theng lo dak pen pachok pon lo. Kalang ma, choro lo, choro lo, ahok lo. Jo, lapu alangli Ingti sangho lo, Ingti sangho, lak ong lo di ko. Kelak ong lo ta. Ai. Plengple chet lang ke, thank you mo kai, di nonsi paphol chit chit lang, seman atum phol bom lo. Alanglitum bai phol lap lap lo. Tang alo nelitum ne. Tang alo. Jo guys jo, hapu ta chobom lo, hapu ta jo. Sepaklang molo kadokave aphan. Thik lo, non abang dak pen kebar pupo lo, lasi kadokave aphan same paklang pulo don atum jo. Nangtum ta jo. Jaho neke jaho. Akethe nai langpon thup lipon neke. Sop pen barat don. Jo, lahai ke sop chethik lap lo dak pen. Angton don dak chethik lap lo don atum jo kedam pupo lo. Choro parlo nanglang nu ve korte ingjir do-an aphan same lapen kadokave same video share non pen pachethang non. Non abang nelitum dak pen kebar pupo lo lasi pini abang ke la-an verlo puthot vlog chetong thunang. Nelitum chojun ani same kecheng mejo do-an ke nangtum aphan paklang boi aphan neli bor-i ponpo un-an ke. Dak abang ke lake Thedong, Therebasa labangso atovar alongsi nelitum boha lo. Lapen helopik nelitum kedam amu nangtum nangthan ong lo. Tangte la-an verlo don atum pini ke lasi puthot neli ko chetong thunang, bye bye. Okay, don atum non abang kelak ong lo dam bom lo jo. Tovar si dolo. Dam bom lo, kisuman do hapu vang bom lo. Labang jasemet pet laso langpong ke. Pong 120. Langpong lo don atum the-o adik pik. Bhari bosta pensi pon lo. Tangte don atum lang bom. Lang bom. Jo. Jo, tar tovar pek thar tovar. Bo, jo. Jo, jo. Wah. Delo jo, Karbi Anglong keplang lo tangka sai delo arphek bagan. Kakhuli o mai di jo. Ni to mana jo arphek jo. Arphek sai delo jo. Arphek kevan lok lok lo arphek sai delo don atum jo. Karbi Anglong keplang lo alam abang ke arphek pen lok si jo. Arphek kevan lok lok lo alanglitum jo. Jo. Wah. Oh, helopik don atum. Kevan lake. Bo arphek lok lok le jo. Oh. An ke lo pe van del si jo. Arphek kevan de jo. Jo. Jo, don atum jo chongdul tho jo. Lake hen. Henu vlog si cholo he. Chumi ma monit atum na chumi ma. Chumi lo. Chupik le le. Bo. Jon ko lo jon vet ma. Thap thana. Jon chok pon. Bo. Kop pheri tu koni ke. Suchi. Suchi.